Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты раздӕры ректор, профессор Цыбырты Людвиг фӕуазӕг Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор фембӕлд Цыбырты Людвигимӕ. Фембӕлды хайад райста Ирыстоны истори ӕмӕ Кавказзонынады кафедрӕйы доцент, этнограф, журналист Хъуылымбегты Роберт. Фембӕлды дзырд цыд университеты абоны цардыл, раздӕры рӕстӕджытимӕ абаргӕ йӕ авналӕнтӕ ӕмӕ йӕ гӕнӕнтӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр сты, уый та ӕвӕрццагӕй кӕй ӕндавы ӕппӕт ахуыр-хъомыладон процесстыл. Цыбырты Людвиг ныфс бавӕрдта, тагъд рӕстӕджы уӕзгӕ лӕвар кӕй бакӕндзӕнис университетӕн йӕхи фыст чингуытӕ, кӕцытӕй ныридӕгӕн нӕма ис ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны библиотекӕйы. Фӕстӕдӕр фӕцӕуӕг сты ӕрӕджы университеты баконд этнографи ӕмӕ бӕстӕзонӕн музеймӕ. Ам Цыбырты Людвиг лӕварӕн ныууагъта йӕ чингуытӕ «Поселение и жилище осетин», «Традиционная духовная культура осетин». Уазджытӕ стыр цымыдисимӕ ӕрзылдысты ӕмӕ ӕрдзырдтой, цы экспонаттӕ дзы ис ныридӕгӕн, уыдоныл. Бирӕ ног зонӕнтӕ райхӕлдтой ацы мигӕнӕнтыл дзургӕйӕ. Амӕй много священных предметов осетин, но ни, ни, ни одну из них не соответствовало дочажной цепью. Да. Он, говорит, не только убил моего сына, но, говорит, выбросил на дочажную цепь навозную кучу. Подчеркивал тем, что то, что выбросили, это гораздо большее преступление сделано, нежели убийство сына. Так писал Ковалевский, мне как факт зарегистрировал где-то судебные иск. Цыбырты Людвиг фембӕлды фӕстӕ стыр райгондӕй аныхас кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады исӕн къордимӕ. Абоны бон бӕрӕгбоны хуызӕн у. Фондбӕссӕдз азӕй фылдӕр фӕкуыстон ацы институты ӕмӕ цы уавӕртӕ куыстам, уыдон куы ӕрӕмысынмӕ сӕ куы аппарын абоны бонмӕ, уӕд сымах тыхджын тӕхудиаг стут. Афтӕ ӕвзӕр уавӕрты цардыстӕм, куыстам ӕмӕ стӕм хатт аудитория дӕр нӕ фаг кодта, кӕдӕм бакодтаиккам студенттӕ, уый. Мӕнӕ партбюротӕ, профкомтӕ, теттӕ, уыдон иуылдӕр спортивный залы дӕр ахуыр кодтам. Мӕнӕ мӕн ацы лӕвар чи уый диссаджы лӕвар у республикӕйӕн. Республикӕйӕн ис цалдӕргъуызон символтӕ, национальный театр, национальный университет, национальный ансамбль. Но мне кажется, по сӕ ахсджиагдӕр у университет. Искуыдӕм горӕтмӕ куы бацӕуин, зонгӕ горӕтмӕ фыццаг бакӕндзынӕн сӕ университетмӕ. Уымӕн ӕмӕ уым вӕййы алы хъуыддаг дӕр хорзӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тыхджын цӕуы мӕ ректортӕ хъасли кӕмӕ кӕн иуылдӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстаг ректор чи бынтон фесгуыхти. Фесгуыхти. Тынг ӕм ис административон жилка кӕй фӕхонынц, уый. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ иуылдӕр радта йӕ куыстмӕ, йӕ хъуыддагмӕ ӕмӕ ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ ӕз тыхджын райгонд дӕн, ахӕм хистӕр кӕй ис нӕ университетӕн, уый. Ахӕм бирӕ вӕййы стыр ахуыр дӕр вӕййы, диссӕгтӕ, академиктӕ, фӕлӕ йед нӕй ам университеты хъӕуы гыццыл ахӕм къухдариуӕггӕнӕг йедтӕ мадзӕлттӕ кӕмӕ ис, ахӕм адӕймаг. Фылдӕр хъӕуы ме Мӕнӕн рамбылдтам ахӕм ректор кӕй ис нӕ институтӕн, нӕ университетӕн, уый. Зындгонд историк бӕстон ӕрдзырдта музейы мидис ӕмӕ равӕрдыл. Мӕнӕ кӕй федтон абони, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Афтӕ ӕвиппайды стӕм хатт музей куы бакӕнча Чарльз нӕма нӕ вӕййы, йӕ бын ын рывӕрын стӕй фӕстӕ цы музей вӕййы, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй. Ме афтӕ фӕкасти, как будто куы бацыдтӕн, ӕз цыма иу цалдӕр азы ӕвзи ацы музей уыди ахӕм. Хайбӕрц экспонаттӕ кӕм сӕ ратымбыл кодтой ӕвиппайды. Мӕ уыдон тыхджын хъаугъӕсты мӕ уыд уыцы экспонаттӕ ерын куы нӕ рӕзта, ӕртымбыл кӕнӕ уӕд сом нал уыдзысты. Ӕмӕ нӕ фыдӕлты цард, нӕ фыдӕлты история куыд ахуыр кӕнӕм, уый дӕр нал уыдзӕнис уый. Мӕ тынг дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ирон цардты зыны алыгъуызӕттӕй дӕр, алырдыги фарст дӕр. Ӕрмӕст ӕй этнографический этнографион музейӕ хонӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ йӕ мидисмӕ куы бакӕса йӕ мидӕг цы экспонаттӕй, уымӕ гӕсгӕ уым райдыдта археология. Нӕ Хуссар Ирыстон тыхджын хъӕздыг у археологон ӕгъдауӕй дӕр. Ме схонын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, историко-этнографический музей. Уымӕн ӕмӕ дзы история дӕр и, археология дӕр уым ис, гражданская история, там годы Великой Отечественной войны и так далее. Ног азы къӕсӕрыл йӕ фӕндиӕгтӕ загъта ӕппӕтадӕймагадӕн Хуссар Ирыстонӕн, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ студенттӕн. Мӕн тыхджын зӕрдиагӕй фӕнды, мӕнӕ ног азӕн къӕсӕрыстӕм ӕмӕ хӕусы низӕн, хӕусы вирусӕн йӕ кой дӕр куы нал уа, фыццаг январӕй фӕстӕмӕ йӕ кой дӕр куы никуал уа, ӕнӕхъӕн дунейы дӕр хӕусамонды ппӕт фыццаг фыццагдӕр раттӕт иуылдӕр. Хайӕн тыхджын бирӕ базиан кодта, мӕ уыцы зианджинадыл хъуамӕ бах бараст кӕнӕм. Мӕ мӕн фӕнды. Цӕмӕй ацы хъуыддӕгтӕ ноджы бынтондӕр фӕивтой, ацы уавӕртӕ цы фесӕфой ӕмӕ нӕ газӕй та куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй ахуырадон процесс дӕр цы райдауа мӕ университетӕн стыр ӕнтыстытӕ суа уыцы амонд уӕллаг Хуыцау зӕгъӕд иууылдӕр. Ноджы ма мӕ фӕнды канд ректор нӕ уыдтӕн, фӕлӕ ма республикӕйы хистӕр дӕр уыдтӕн, фӕлӕ канд университетӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн цыдӕриддӕр цӕуӕм Хуссар Ирыстоны иууылдӕр мӕ зӕрдӕйыл бадынц хорзӕй дӕр ӕмӕ ӕнкъардӕй дӕр. Гъемӕ нӕм цыдӕриддӕр фыдбылызтӕ кӕсы нӕ университетмӕ дӕр, нӕ республикӕмӕ хуызоны уыдон иууылдӕр цы фесӕфой, ӕмӕ нӕм ӕгас бынтон сыгъдӕг сыфӕй цы райдауой, нӕ хъуыддӕгтӕ рӕсугъдӕй, ӕвз хъуыддагмӕ фӕнды иууылдӕр. Нӕ республикӕ нӕма аразинаг у, кусын ыл хъӕуы дӕр. Радтой нын республикӕйы ном, республикӕ дӕр стӕм, фӕлӕ республикӕйы нӕма мӕнӕ стыр голлаг куыд сиса, ӕрмӕстдӕр йӕ бынӕр цыдӕр кодтам, нӕма дзы нӕй. Уыцы голлаг йедзаг кӕнын хъӕуы. Республикӕ алцыппӕт дӕр хъуамӕ дӕ экономикӕ дӕр сырӕза, дӕ хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ абоны бон хылтӕм не вдӕлы. Кӕрӕдзимӕ ма ракӕ-бакӕ кӕнӕм. Иуылдӕр абон хъуамӕ нӕ зонд дӕр, нӕ хъуыддаг дӕр баиу уа. Мӕн кӕмӕн сас йӕ бон ӕмӕ цы фадыджы мидӕг и, ӕвз хъуыддаджы хъуамӕ архайа, цӕмӕй не хсӕн уа иудзинад. Иудзинад цы ӕхсӕнады нӕй, уым размӕцыд дӕр нӕй. Ӕмӕ кӕрӕдзи фылдӕр цы бамбарӕм, ӕмӕ нӕуӕгӕй, нӕуӕг азӕй не нтыстытӕ ноджы стыр сачъехтӕй сасӕм размӕ хӕусабуддӕр дын Хуыцау зӕгъӕд иуылдӕр. Тыхджын мӕ фӕнды ахӕм уавӕрыл куы сӕмбӕликкам мӕ, ахӕм куы уаид нӕ сомбон, нӕ университет дӕр ӕмӕ нӕ республикӕ дӕр.